Oh, hello guys, welcome to my YouTube channel, Karbi Vlogs. Angdong solo si don atum nanglitum pen puthot kachesong longpon neli ning chingsam pegalo lasi. Pini a-video abang ke lapen don atum jo ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nelitum sitame nangchetongdun-iklo lapen nanglitum sitame laso video kecheng pen kejut nanglangdun tharon lasi nangchinibompo guys, lasi nanglangbom nangchinibompo nangpaklang. So finally guys, adim aklong abang nangle-etlo jo, neli sitame non ZKYF alongsi dolo, non mei kebibom adim si nang kedolo, neli sitame nangle-etlo lasi nanglitum sitame laso video abang ke nangpaklangponpo lasi nanglitum laso video nanglangbom nangchinibompo guys, lasi nangpaklangponpo lasi nanglangbom. Arve jangdunlo guys, alam abang ke arve jangdun hedi, ekdom siksak pen lo tovar kedam kevang sitame ekdom terlaplo di, dress hai sitame alam abang ke arve thepik anom rongso ahin di arve kejang lok nang long. Alo, ya, okay, arve jang mati. Si nangpaklang abang ke main stage lo. Ingdeng thomkep General Karbi Youth Festival Congress. Stage abang ke the hoi di. Anke muluk abang la. Anke lapusi do muluk abang ke. Anke arve jangdun jo chance. Guys, pini kachetong arat lo jo, mane di nonsi muluk vangbom, anke vangbom hedi. Muluk dobomlo. Anke maningve ke Rostin Teron tame dak Umrongso Dimasa Hall along vang nelitum performance. Anke pu nelitum ta do jo. Lasi guys, lasi maningve kachephapon alungsepo abang ke lahai henlo jo, labang ke Rostin Teron lo, lapen lapu abang ke Harbamon Ronghang lo guys. Lasi alanglitum sitame maningve nangchetongdun-ikpo, lapen lapu abang ke local artist alanglitum sitame vangpo, lake pu first abang ke Porlas Milik, lapen Junis Terang, lapen Hello 16 rapper. Lasi alanglitum sitame maningve dak Lutun Ajo along alanglitum sitame dak nang-perform-ji vangji, lasi nanglitum kadokave sitame laso amei along nangchetongdun tha lapen alir acham nangpidun tha guys, lalo. Lasi nangdun-ik hornon, lasi maningve ke pura enjoy po guys, lasi nanglangbom nangpaklangponbompo. Non anerlo apor ke muluk kompik guys, anke maningve ajo si di muluk kevang ke ong-i, non anerlo apor abang ke kompik anjo, anke malom maningve thu te vangbom hedi non chingrumbomlo, anta kompik an lang non abang ke. Anke maningve pulote ongdung ekdom huripik ani maningve ke, lasi nanglitum kadokave sitame nangchetongdun-ik tha lapen nanglangdun-iklo, lasi chetong-ik nang maningve ajo guys. Non hedi ajo apor sitame kachetong muluk dopik an lasi. Oh, jakun ta do jo ho pi hedi. Muluk dopik an jo ne, neli camera abang an de ode magic lang. Camera si. So guys, so jo ZKYF alongsi dolo, nelitum sitame jo pu jar photo pen si do non hedi. Ekdom mane lo ke kan lang lo non abang ke. Anke pini abang ke arve jangpik guys lalo. Anke jo jakun ta do jo. Anke, oh, kita dolang. Anke, phone, iPhone mati guys, lasi klangrim lo. Oh, kita dolang. Lasi nanglangbom nangpaklang. So guys, so non hedi neli hedi pu actress mong do jo. Actress yang selo, actress do. Arjelang ni bela tuh. So, finally, guys, so, pu nangli sai. So, something alo, happening neli, Umrongso kevang cheng la, kevang cheng mana YouTubers mana chetong jo, laso alangliphan ta aphrangsi kardom pajirlo, tapi kadokave viewers aphan ta kardom pajirlo, ZKYF kardom kardom. Lasi kadokave ta labangso YouTube channel kelang, konpik se pangmas kami, alangli YouTube channel asose, pachito ma sharing tha, subscribers pakam tha, YouTube amen Karbi Vlogs, Karbi Vlogs Umrongso pu lasi nanglitum kadokave ta sharing tha, neli ta non subscribe, lasi nanglitum subscribe tha. 2000 years later.